causes of the failure of the revolt of 1857, other popular movement, effect of the revolt, the nature of elite and peasant participation. ओके तो कैसे कैसे कब क्या विद्रोह हुए, तो सबसे पहले हम बात करेंगे द रिवोल्ट ऑफ 1857 का विद्रोह. द रिवोल्ट ऑफ 1857 ऑल्सो नोन एज द फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस. तो 1857 का जो संग्राम हुआ था, जो विद्रोह हुआ था, वो था स्वतंत्रता का पहला युद्ध. Was the first significant attempt by Indians to end British imperialism. The 1857 revolt was a turning point in the history of India. ठीक है, तो जो 1857 का जो ब्रिटिश सरकार के प्रति संग्राम था, जो युद्ध था, वो क्या था, टर्निंग पॉइंट बन गया. इतिहास, भारत के इतिहास का एक टर्निंग पॉइंट था कि अब जो है कुछ चेंज होने वाला है, कुछ बदलाव होने वाला है. इट वॉज अ रिजल्ट ऑफ ईयर्स ऑफ डिसकंटेंट अमंग द पीपल अगेंस्ट द ब्रिटिश रूल. और ये बहुत बड़ा विद्रोह था किसके खिलाफ, ब्रिटिश सरकार के खिलाफ. नेचर ऑफ द रिवोल्ट, ठीक है, द नेचर ऑफ दिस रिवोल्ट इज मच डिबेटेड. इन फैक्ट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ इट्स एक्सटेंट and the nature of its participation, the revolt is considered as the first struggle for Indian independence. तो क्या हुआ कि जो है इस विद्रोह का जो ये पहला संघर्ष था, 1857 का विद्रोह जो है भारतीयों का पहला संघर्ष था इंग्लिश सरकार के खिलाफ. द ब्रिटिश हिस्ट्रियंस ऑफ द टाइम however called it a spoil mutiny. There is no denying the fact that the revolt was an organized movement. It possessed a national philosophy and represented a national outlook in the context of those days. In the principle, it was directed against foreigners and represented a desire for independence. जो ये सिद्धांत था ना, ये था डायरेक्ट फॉरेन अंग्रेजों के खिलाफ था, ठीक है, और डिजायर फॉर इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस यानी कि स्वतंत्रता के लिए ये क्या हुआ था, एक अग्नि पैदा हुई थी, एक बहुत बड़ा मूवमेंट था. द कॉजेज ऑफ द रिवोल्ट. अब जो ये विद्रोह हुआ था, इसके नुकसान क्या क्या हुए थे. देयर वर सेवरल कॉजेज व्हिच लेड टू द ग्रेट रिवोल्ट ऑफ 1857. सम ऑफ दीज आर एज फॉलोज. सबसे पहले हम बात करते हैं पॉलिटिकल कॉजेज की. वेरियस पॉलिसीज ऑफ कंक्वेस्ट एंड annexations at different times not only affected the Indian ruling class but also the sentiments of general population as well. The conquests were followed by policies which protected the interests of the colonial government. This enraged the Indian rulers such as Rani Lakshmibai of Jhansi, Nana Sahib, the adopted son of the deceased Peshwa. तो ये जो पॉलिटिकल जो कॉजेज हुए थे, है ना, अब इसमें जो है बहुत से जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे उनका बहुत बड़ा रोल रहा था. जिसमें इनके कुछ नाम है, रानी लक्ष्मीबाई, नाना साहब, ठीक है ना, पेशवा की जो अडॉप्टेड किए हुए पुत्र थे, अवध के नवाब थे, है ना, मुगल एम्पियर बहादुर शाह टू एंड द राजपूत लीडर कुंवर सिंह. जो राजपूतों के नेता थे कुंवर सिंह, उनका इन्वॉल्वमेंट बहुत ज्यादा था. इकोनॉमिक आर्थिक कोजेस, अ लार्ज नंबर ऑफ लैंडलॉर्ड लॉस्ट देयर जागीरदारी राइट्स. तो बहुत से जो वो थे ना लैंडलॉर्ड्स थे, जो भूमि जमीन के मालिक थे, उन्होंने क्या खो दी थी, अपनी जागीरदारी के उन्हें अधिकार छीन गए थे. नियरली 20,000 बिग लैंडलॉर्ड्स लॉस्ट देयर लैंड ड्यूरिंग दिस गवर्नर जनरलशिप ऑफ डलहौजी इन द डेक्कन अलोन. लगभग 20,000 जो वो थे ना भूमि के मालिक, है ना, उन्होंने अपनी जमीनों को खो दिया था. तो किसका राज था, लॉर्ड डलहौजी का. The resumption of rent-free tenure under William Bentinck had disposed many landlords of their lands. In our too many rich talakdars became paupers overnight. The ordinary peasants also suffered grievously under the new systems of revenue settlement, which increased rural indebtedness immensely. The economic conditions of the artisans and the indigenous merchant community was equally deplorable. The British commercial policy completely ruined the Indian handicraft industry. Social causes, the British social policies proved detrimental for the whole Indian society. Social reform measures, the promotion of Western education at the expense of Oriental learning, the introductions of railways and telegraph, and the disparaging of Hindu religion by the Christian missionaries, etc.,
proved damaging to the fabric of the traditional Indian society. Military causes. The Indian soldiers in the army were subjected to all kinds of humiliation by their British officers. तो जितने भी हमारी आर्मी थे, जो सेना के जवान थे ना, उन्हें जो है जो ब्रिटिश वो थे ना ऑफिसर्स, बहुत ह्यूमिलेट कर रहे थे. They were paid maigre amounts as salary as compared to British and European troops at every stage. Their religious sensibilities were hurt. The upper caste Hindu recruits particularly felt disturbed by the prospect of traveling overseas, which was a social taboo. The immediate causes. The new infantry rifles were introduced in the army. Their cartridges were simmered with cow and pig fat. It was a sin for both the Hindu and the Muslim soldier to use their teeth to tear off these cartridges before use. So, but the British authorities forced the Indian soldiers to do so. This was the most powerful and the immediate cause of the revolt. The course of the revolt. The revolt started from Barakpur in Bengal, March 1857, where Mangal Pandey and Indian spy shoot down the British officer of the regiment, which was disbanded immediately. तो ये विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? ये बंगाल मार्च 1857 में, जब मंगल पांडे ने जो इंडियन स्पाई थे, उन्होंने ब्रिटिश ऑफिसर रेजिमेंट के उसको मार दिया था, है ना, उसको ऑफिसर को. द न्यूज ऑफ द बिगिनिंग ऑफ द रिवोल्ट स्प्रेड क्विकली. अभी जो विद्रोह की जो खबर है ये बहुत जल्दी से फैल गई. ठीक है. द एक्चुअल रिवोल्ट ब्रोक आउट एट मेरठ इन मई 1857. तो जो विद्रोह की ज्वाला जो भड़की ना, एक्चुअल में मेन जो सेंटर था उसका मेरठ में था. सम इंडियन सोल्जर्स वर टेकन इनटू कस्टडी फॉर रिफ्यूजिंग टू यूज द ग्रेस cartridges. They killed their British officers, burned down their houses, and released the prisoners. From Meerut, the soldiers marched to Delhi, where they were joined by the Indian garrison. Bahadur Shah Zafar was proclaimed the Emperor of India within a short time. The revolt spread from river Satluj to river Narmada. Delhi, Bareilly, Lucknow, Kanpur, Agra, Banaras, Jhansi और ऐसी बहुत सी जगह थी जहां पे राजस्थान एंड बिहार बिकम सेंटर ऑफ द रिवॉल्यूशन. ठीक है, ये इनके केंद्र थे. कुंवर सिंह जो है डायरेक्टेड द कोर्स ऑफ द रिवोल्ट इन बिहार, while Nana Sahab led it from Kanpur. Ahmedullah directed the revolt at Lucknow. तो जो ये लोग थे ना, ये लीडर, ये उसको हैंडल कर रहे थे अपनी अपनी जगह को. अहमदुल्लाह डायरेक्टेड द रिवोल्ट एट लखनऊ, हाकिम अशानुल्लाह एट दिल्ली, whereas Firoz Shah actively involved himself at Mandsaur. तात्या टोपे took up the leadership at Gwalior. ठीक है, तात्या टोपे ने कहा कि लीडरशिप संभाली ग्वालियर की. रानी लक्ष्मीबाई फॉट पिच बैटल एट झांसी. ठीक है. द ब्रिटिश पावर इन इंडिया वाज टोटली एंड स्टूड एट इट्स डार्केस्ट आवर एट दैट टाइम. सप्रेशन ऑफ द रिवोल्ट. द सिख रेजिमेंट्स इन पंजाब रिमेन्ड aloof from the insurrections. Similarly, many parts of Rajasthan, southern India and Kashmir remained under British control. The Nizam of Hyderabad, the Begum of Bhopal, the King of Nepal and Maratha chieftain Sindhi of Gwalior came forward to help the British. तो ये लोग क्या ब्रिटिश की जो है हेल्प करने के लिए आगे आए. Delhi was soon taken back by troops under the leadership of General Nicholson. The aged Bahadur Shah too was taken prisoner and was deported to Rangoon, where he died in 1862. His two sons and grandsons were executed in front of him, while Lucknow fell to the British commander-in-chief. Colin Campbell, Rani Lakshmibai of Jhansi, died fighting heroically at Gwalior. Her comrade in arms, Santya Tope, was captured and hanged to death. Okay, तो उनको पकड़ के और फांसी पर लटका दिया गया. Kumar Singh too fell in the battlefield. Nana Sahib was also defeated and fled to Nepal. Thus ended the first struggle for independence. Causes of the failure of the revolt. अब इस विद्रोह के फेल होने के क्या कारण थे वो भी जानिए. Though the revolutionaries fought valiantly,
valiantly, they lacked a unified command and were unable to organize a united front. Okay, क्योंकि unity नहीं थी हम लोगों में. There was no coordination among them and no clear cut goal. Coordination सही नहीं था, एक clear goal नहीं था. Indian soldiers fought gallantly but without any efficient organization and any advanced arms. There was no foreplanning before the outbreak of the revolt. It was therefore quite easy for the British troops and their efficient general to defeat the revolutionaries. The consequences of the revolt. There were both immediate and long-term consequences of the revolt. As an immediate fallout of the revolt, the governance of India passed from the hands of British East India Company into the hands of British Crown in 1858. The new regime was pronounced in the Queen's proclamation. It expressed the British government's willingness to harbor intentions to extend territories no more and to respect rights, dignity and honor of the Indian princes. It also declared its earnest desire to help Indians in general. Assurances were hollow and the actual goal between the allying government and the Indians could never be bright. The national upsurge had begun. Other popular movement जो उनके अलग प्रसिद्ध जो आंदोलन हुए. The revolt of 1857 was not the first armed resistance put up by the Indians against the British. There had been a series of peasant and tribal uprising which took place on to the 19th century. मतलब जो 1857 का विद्रोह है, ये मत सोचो कि ये पहला ही एक विद्रोह था या इसको करने के बाद जो हमारे इंडियन है, जो भारतीय हैं, वो शांत बैठ गए. ठीक है. Besides some other political religious movements continue to rankle and bother the British even after the revolt of 1857. तो 1857 के विद्रोह के बाद जो है क्या शुरू हुआ है ना, पॉलिटिकल नॉन पॉलिटिकल धार्मिक जो है आंदोलन शुरू हो गए, जो क्या कर रहे थे, जो ब्रिटिश सरकार है उसको डिस्टर्ब कर रहे थे. क्योंकि इसके बाद ना तरह तरह के आंदोलन होने शुरू हो गए. अपराइजिंग वन, रिवोल्ट लेड बाय द सन्यासी एंड फकीर्स इन बंगाल इन 1763, रिवोल्टेड बाय द वहाबीज अंडर सैयद अहमद बरेलवी बिटवीन 1832 1870, द Farazi revolt under Dadu Mian in Bengal between 1837 to 1848. Revolt led by zamindars and local rulers. Revolt by Polygon zamindars of South India, by Velu Thampi in Travancore in 1808, by Rani Chennamma of Kittur between 1824 1830, by Bundes etc. Tribes revolts of Bees, Mundas, खांसीज एंड संथाल्स. अब क्या किया ना, आंदोलन शुरू हो गए, सब लोग जो है क्या हो गए, अपराइज हो गए इससे. द रिवोल्ट वाज फाइनली सप्रेस्ड बाय द बिगिनिंग ऑफ 1859. आफ्टर द रिवोल्ट subsidies flowed carrying the British Governor General pardoned all the rebels except those who were guilty of killing British subjects. The British nicknamed him Clemency Canning for having failed to take vengeance. Cause of the failure of the revolt of 1857. The revolt ended in utter failure because of several factors which are as follows. Number one, the mutiny was localized. It could not engulf the entire country to become an all-Indian struggle. Okay, Sindh, Punjab and Bengal remained unaffected while Rajputana remained loyal to the British. The Gurkhas of Nepal and the Sindhiyas helped the British to suppress the revolt. अब उसमें क्या हो रहा था ना कि भारत में यूनिटी नहीं थी, सब अपना सेपरेट जो है अलग अलग राज्य से लड़ रहे थे. सबसे ज्यादा सपोर्ट जो है ब्रिटिश को किसने दिया, नेपाल के गुरखा, सिंधिया और ब्रिटिश टू सप्रेस द रिवोल्ट, बहुत ज्यादा सपोर्ट दिया इन्होंने. द रेबल्स लैक्ड सेंट्रल लीडरशिप. रानी लक्ष्मीबाई ऑफ झांसी वाज नॉट एन एक्सपीरियंस जनरल, है ना. जो रानी लक्ष्मीबाई थी उन्हें कुछ ऐसा अनुभव नहीं था, बट उन्होंने अपनी सांस छोड़ने तक ही बहुत युद्ध किया था. जनरल बख्त खान वाज अ ब्रिलियंट टैक्टिशियन बट ही वाज नॉट इन चार्ज ऑफ द वुशु, है ना. वो बहुत अच्छा उसको टेक्निक आती थी बट वो उसको कोई इंचार्ज नहीं बनाया गया था. द रेबल्स वर ब्रेव एंड सेल्फलेस बट इल डिसिप्लिन. तो जो बागी हुए थे वो सब बहुत बहादुर थे
लेकिन क्या हो रहा था, एक जो सेल्फ डिसिप्लिन होता है उसकी कमी थी। द रेबल्स लैक्ड मॉडर्न आर्म्स, the rebels had no forward-looking program and no common plan of action. The uprising in different parts of the country was not well coordinated. The rebel leaders were brave and patriotic, but they were not good generals. They lacked military training. The rebels lacked resources, both in men and money, whereas the British had immense and regular supply of men, money, and arms. The telegraphic system and other means of communication enable them to procure help as and when needed. So number 7, as the money lenders were targeted by the villagers, है ना, they grew hostile to the revolt. Merchants of big cities like Bombay, Calcutta, Madras, etc. supported the British because their economic interests lay with them. अब क्या हो रहा था ना, जो मनी लैंडर्स थे गांव वालों के द्वारा ना उन्हें टारगेट किया जाने लगा। ठीक है, अब क्या हो रहा था, जो बड़े शहरों के जैसे बॉम्बे, कलकत्ता, मद्रास के जो मर्चेंट्स थे ना, वो ब्रिटिश सरकार को सपोर्ट कर रहे थे, उन्हें सहयोग दे रहे थे, क्योंकि उनकी वजह से क्या हो रहा था, उनका ट्रेड और बिजनेस चल रहा था। एजुकेटेड एंड मिडिल क्लास इंडियंस टू डिड नॉट सपोर्ट द रेबल्स। जो एजुकेटेड, जो पढ़े लिखे लोग थे, जो मध्यम वर्गीय लोग थे, वो इन जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे इनको सपोर्ट नहीं कर रहे थे। वो सोचे थे अरे हमें क्या लेना देना, लड़ते रहें। ठीक है, द रेबल्स इग्नोर्ड द पीजेंट्स while they appealed to all other sections of society to assist the revolt. The peasants who formed the bulk of population were completely ignored. Number 10, the year 1857 was favorable to the British military. The Crimean War was over in 1856, while the Chinese War had just got over. Internationally, the Indian rebels were isolated. अब जो 1857 का जो विद्रोह था ना, वो ब्रिटिश के फेवर में था, है ना, हर तरह से, क्योंकि क्या हो रहा था, जो इंडियन के जो योद्धा थे, जो लड़ने वाले सैनिक थे, उनको सबका सपोर्ट नहीं मिल रहा था। तो इंडियन रेबल्स क्या हुआ, वो जो है आइसोलेटेड हो गए उस साल। द ब्रिटिश कंट्रोल द सीज एंड ब्रिटिश ट्रूप्स फ्रॉम अब्रॉड वर एट देयर कमांड। अब इसके इफेक्ट क्या क्या हुए, आइए पढ़ते हैं इसके बारे में। इफेक्ट्स ऑफ द रिवोल्ट, जो ये वो हुआ विद्रोह, इसके इफेक्ट क्या क्या हुए। द रिवोल्ट ऑफ 1857 marked the end of the rule of the East India Company by an act passed by the British Parliament in August 1858. The governance of India was transferred to the British Crown. Number 2, a minister in the British cabinet known as the Secretary of State for India was made responsible for the administrations of India. The Governor General of India was to be called the Viceroy of India. Lord Canning became the first Viceroy of India. In November 1858, Queen Victoria issued a proclamation assuring the Indians of a better treatment. Okay, a general pardon was granted the rebels except those who were guilty of killing British subjects. Number 5, the doctrine of lapse was abolished and the princes were assured that their rights and honors would be respected. The crown promised not to interfere in the social and religious practices of the people. Indians were henceforth to be associated with the administrations and were to be included in the legislative council. Number 8, the army was recognized. The Bengal army virtually ceased to exist. Community regiments were formed. The Brahmin element was heavily reduced and replaced by Gurkha, Sikh, Jat, Rajput, Punjabis and the Pathans. The artillery was to be exclusively manned by Europeans. The revolt of 1857 created a lot of bitterness between the Indians and the Englishmen. बहुत ज्यादा उनकी आपस में कड़वाहट हो गई थी। द रिवोल्ट रिजल्टेड इन द टाइटनिंग ऑफ द कंट्रोल ऑफ इंडिया फ्रॉम लंदन। द ब्रिटिश हिंसफोर्थ पास द पॉलिसी ऑफ डिवाइड एंड रूल टू प्रिवेंट इंडियंस फ्रॉम यूनाइटिंग। अब उन्होंने क्या शुरू किया, डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी, और उसी के थ्रू तो ये सब हो रहा था कि फूट डालो राज करो। अब क्या करते थे, वो किसी राजा को अपने पास कर लेते थे, पैसों का लालच देते थे, दूसरा राजा युद्ध करते करते मर जाता था। तो जब तक इंडिया में डिवाइड एंड रूल पॉलिसी रही, इंडिया जो है नहीं उनको अपना अंग्रेजों पे वो
आधिपत्य स्वीकार कर सका. लास्ट बट द लीस्ट रिवोल्ट of 1857 was a great struggle of the Indian people for freedom from British imperialism. It paved the way for the rise of national movements. The nature of elite and peasant participation. During the revolt of 1857, the peasants of most Awadh and western Uttar Pradesh forgot their oppressions by the local zamindars and joined hands with them against the British government. They played a heroic part, displayed great military skills, power, and achieved victories. However, they had to pay very bitterly for this display of patriotism. After the revolt was crushed, the lands of the peasants were treated as the property of the zamindars and were reduced from the statues of properties so that to that of tenants at will of their own former land. The peasants of the Meerut division were made to pay some additional cases as a punitive impost for participation in the revolt. So the elite Indian, however, did not support the rebels. They believed that the British were destroying the feudal forces in the country and bringing in a new era of progress in the country. So all topics are covered in this chapter. I hope you all are very well enjoyed it.